tampu. Indung alang using keka ke daralu, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya pansabing beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap na ning makapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan na at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, tala ning unang epili bayu ing pamaglalang. Magdalang ta, kumpelaman king Panalangin ning nobena. Itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekeng saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na, sanbitlan ta la pu ring kekatang kayaduanan. Pakiabe taya naman ing kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian anggang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan. Paminsan-minsan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna, ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk, pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikakawani kekami king Ibpa ming atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantu mung mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng familia king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang magari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud, O Indu, saupan mu kami. Ban maging tapat kami karing kekeng pangaku inyang mebinyag kami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Banal a Espiritu at maging matatag kaming talapatutu kang lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king ing Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin naman mapiperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyon king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atsu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyaun na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu, tamu tamung manalangin para sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami ban maging indu mi, makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanu mang kekeng kailangan. Yan nasa. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Dave Clarin, Ditsi and Lita David and family, Debbie Ann Maluntag, Jefferson Santos, Cesar and Jocelyn Maluntag, Jenaline Maluntag, Joseph Marcus Santos. Special intention, Rosario Bondoc, Dave Clarin, kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine, Debbie Ann Maluntag, Joe and Rose Tolentino and family, at Jesus San Luis. Birthday Thanksgiving da di Most Reverend Pasiano B. Aniceto, D.D., Father Ramon Macasiog, Chris Gomez, Riz Noah Asineta. Good health, Debbie Ann Maluntag, Jefferson and J.M. Santos, Jocelyn and Cesar Santos, Dane and Dale Clarin, Mario Supan, Bel Trinidad, Dina Bonus at Lerna Panganoran. Speedy recovery, Crismel Dialca. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Monseñor Felicito, Isidra, Rodolfo, Ignacia, Armenio, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Alfredo, Irene, Jessa Ann, Marcelina, Angel, Isidro, Miguel 40 days, Josefina 9 days, Nestor, Carmen, Librado, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Anting mikakapatad, ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Ginu. Ikang e mibibalaus king banta mu karing taung sisisi at kikilala karing kasalanan da, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang a maygit e palak kang Jonas, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang parala karing makapagmulalang mala at tanda king aldo-aldo ming pamibie-bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, balikdan mu kami at pakiramdaman mu ring panalangin mi. Kapamilatan ding mayap a dapat a tuturu mu, saupan mu ke sanang sumupil karing kekaming katawan at magbayu pilubluban. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Jonas. Migsalita yang pasibayu ing Ginu kang Jonas, ngana, Jonas, munta ka Ninive, ing mayupayang syudad, at sabian mu karing tau karin ing mensaheng binie ku keka. Inya memintu ya king Ginu i Jonas, at minta ya Ninive, ing syudad a king dagul na mangailangan atlung aldo para lakaran, uli na ning maragul ya. Melaus neng miglakad kilub ning syudad. Kaybat nang mekalakad metung a aldo, migsalita yang masikan, kilub ding 40 aldo, malasak ya ing Ninive. Meniwala la ring memalen na ning Ninive king mensahe na ning Dios. Inya pikayari ra king ing balang metung, magumpisa king pekamaragul angga king malating dili, misulud lang imalan a magaspang, ban ipakit da king sinisi la king depat dang pamikasala. Inyang abalita na ning ari ning Ninive iti, tinalakad yang ibat king trono na, likas ne ing balabal na, misulud yang imalan a magaspang, at linukluk ya king abu. Pepalwal yang metung a kapabaluan karing memalen na ning Ninive, ngana, iti kautusan yang ibat king ari at karing pamuntuk na, alang mamangan metung man kekayu, makabawal karing sablang tau, baka at tupa, ing mangan la at minum. Sukat lang misulud imalan a magaspang ding sablang tau at animal. Sukat yang manalangin taimtim ing balang metung king Dios, at sukat nang gulutan ing ugali na a e mayap at ing ustung daraptan na. Mapalyaring alilanan ning Dios ing banta na. Mapalyaring e ne mimua kekatamu at e tamu malaus mate. Ikit na ning Dios ing depatan da ring tau. Ikit na ing likuan da na, ing dapat dang e mayap. Inya binayu na ning Dios ing banta na, at e na ne belaus ing sinabi nang parusa na la. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu, wasan mo ring kasalanan ku, wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko, bayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung banal. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. E mu la buri ring sakripisyu, nung ali, keka kaku lang iyampang, ni e mu katulan ain a durulukan. Ing ain ku, O Dios ko, mamu yang espiritu, ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. E ku katutula ing kamatayan ning taung marok, ngana ning Ginu, nune matutula ku king pamagbalik na lub, king pamanuman king ugali na, ban magkamit yang bie. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus, kabang pilulupungan de ring dakal a tau, karawak da ring tau king panaun a iti, manintun lang milagru. Dapot alang miyabie karela sabali mu king milagru nang Jonas. Nung makananu yang meging tanda i Jonas karing tau Ninive, makanyan ya namang maging tanda ing Anak ning Tau para karing tau king kasalukuyan. King aldo ning pamanukum, talakad yang reyna ning mauli, at pamarsalanan na la ring tau ning panaun a iti. Uling menibat ya king kasuluk-sulukan na ning yatu, ban makiramdam king kabiasnan nang Solomon. Dapot maygit yang e palak kang Solomon ing atyu ngeni keti. King aldo ning pamanukum, talakad la ring tau Ninive, at pamarsalanan da kayu. Uling inyang dimdam deng menaral i Jonas, ginulut la karing karelang kasalanan. At sasabian kung matni kekayu, maygit yang e palak kang Jonas ing atyu ngeni keti. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilia. Magandang morning po ulit. Good morning po, Among. Mayroon po ako isang kwento. Minsan po'y sa isang pinanggalingan kong parokya, eh, meron akong tinanggap na sulat sa bangko. Pagkabukas ko ng sulat, nabigla ako sa laman. Kasi, ba, sabi ko, "Ba't ang laki-laki ng pera namin sa parokya?" Sabi ko. Kasi may bank account po. "Ang laki ng pera namin, ba't ano?" Nung tignan ko, ay naku, hindi pala sa amin yung sulat. Hindi pala para sa parokya. Sa ibang simbahan na hindi Katoliko. Kaya sabi ko, "Ay," sabi ko, "nagkasala po ako, ba't nabuksan kong hindi ko sulat?" Kasi hindi naman para sa amin yan eh. Kaya, di ko alam kung anong gagawin ko na, pero nabasa ko na eh, nakita ko na eh. Pero alam mo kung ganyan may dumating na sulat sa'yo, hindi mo tinitignan yung kung kanino naka-address. Binuksan mo na lang. Alam mo kung para sa'yo o hindi. Sa pamagitan ng laman. No? Sa pamagitan ng laman. No? Kasi pag binabasa mo, parang hindi naman para sa akin ito eh. Kaya doon mo i-verify at makikita mo nga hindi nga para sa'yo. Kasi ang layo-layo ng sinasabi sa iyong sitwasyon, sa iyong sarili mismo. Pero alam na alam mo, pag ang sulat, eh, talagang para sa'yo. Na talagang naka-address sa'yo, sa laman. Na ganyan po yung anang ating unang pagbasa. Na nang si Jonah ay pinadala ng Panginoong Diyos sa mga tao Ninive, na, at nangaral siya ng pagsisisi. At alam niyo yung hari, nang marinig ang mensahe ni Jonah, agad-agad, no, agad-agad, sinabihan ang buong kaharian niya na magsisi sila, talikuran ang kanilang kasalanan. No, ibig sabihin, itong hari at ang buong kaharian niya, alam na alam nila na yung mensaheng yun ay para sa kanila. Na hindi para sa iba, kundi para sa kanila. Kasi totoo, totoong-totoo yung sinasabi ni Jonah. At itong mga tao Ninive sa pamumuno nitong hari, ay kinilala at tinanggap, inamin sa kanilang sarili na sila nga'y makasalanan, na sila nga'y may ginagawang kalokohan. Kaya agad-agad sila'y nagsisi. At happy ending ito. Kasi kaysa sa parusahan ng Diyos itong Ninive, ito raw ay kanyang sinalba. Hindi na tinuloy ang pagpaparusa. At alam niyo, ngayon pong panahon ng Kuaresma, magandang tignan, no? Kasi pag nagsisimba kayo, pag nakarinig kayo ng aral, alam na alam mo naman kung para sa'yo yung mensahe. At alam ko po, ang Diyos, tulad ng ginawa sa Ninive, mayroon palagi siyang pinapadalang mga mensahe sa bawat isa sa atin na ukol sa ating sarili. At alam natin kung ito'y talaga'y para sa atin. No? Kung kikilalanin lang natin, titignan natin, aaminin sa ating sarili yung ating mga ginagawa. No? Mahal tayo ng Diyos, kaya ang mensahe niya'y para sa kapakanan natin. Pag ito'y may mensahe para sa atin, hindi ito para tayo sermonan, pagsabihan, o kaya ipahiya, na hindi para ibagsak, hindi, kundi para sa ating kaligtasan, para sa ating kabutihan. Ang problema kung minsan sa atin, kahit para sa atin ang mensahe, yung nagdadala ng mensahe, binabanatan natin. Pinapagalitan natin yung nagdadala ng mensahe. Nire-reject natin ang nagdadala ng mensahe, samantalang wala naman pakialam. Tagadala lang ng mensahe. Pero dahil siguro sa pride natin, yung ego natin, pag nasaktan yan, na sa isang mensahe na talaga namang akmang-akma para sa atin at para sa atin, na pag nasaktan ang ego, ayan, kahit yung inosenteng tagadala ng mensahe ay iba-bash o kaya mumurahin. Kaya napakaganda pong halimbawa nitong hari ng Ninive at saka sila mismo na pagkarinig sa mensahe, eh, hindi na nagdalawang isip na aminin sa sariling kanilang pagkakasala at magsisi, no? Para bagang yun pong isang laman ng Salmo, sabi niya, "If today you hear His voice, harden not your hearts." No? Ganito pong ginawa ng, ano, ng emperor, ng hari, at saka yung mga sinasakupan niya. Pagkarinig sa salita ng Diyos, hindi nila tinigisan ang kanilang kalooban, ang kanilang puso, kundi parang naging malambot, naging mamon ang kanilang puso para tanggapin ito at aminin sa sarili. Kaya tayo rin po, ganyan sana. If today you hear His voice, harden not your hearts. Amen. Yan po yung ating dulog sa Panginoon ng ating mga kahilingan. Tayong lahat na mahal na mahal ng Diyos at lagi meron siyang mabuting balitang dala at hatid para sa bawat isa sa atin na tunay na ang pakay ay para sa kapakanan at kaligtasan ng bawat isa sa atin. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie." Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para king Santa Iglesia, ya sana ing maging mayayakit a tanda para karing sablang tau, ban akit da ing susundung obra nang pamagligtas Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para karing sablang pamuntuk king pulitika, akit do sana ring tanda ning panuanan a kulisak para king kalayan, hustisya, panlipunan at pante-pante katuliran para karing sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para karing daralan kasakitan, karing makalugmuk king drugs, karing anak a mipaimburisan, ing karelang pamangailangan saup at lugud, pansingan da sana at tanggapan ding karelang kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para kekatang makatipun keti, akit ta la sana at damdaman ding paralan nang tanda ning Dios kekatamu, king kalikasan, king bie, king malilyari kekatamu, king aldo-aldo tang pamibiebie. Apansinan ta la naman sana ring tandang pawaga tamu king metung at metung, king kapagnasan tamung lugud, kapatawaran at pamakidamayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ibuklat mu ring mata mi, ring pusu mi at balugbug, ban akit do ring tanda alang patugut mung ipawaga, at ipayabut mi king metung at metung. Ban keta iting kekeng yatu, maging lalu yang masanting a yatung atuknangan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang binye mu kekami, daraun mi la reting ain king kekang dangalan. Gaan mu sanang sakramento ning kekaming kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Iting maulagang panaun ning grasya, ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatna da king e mapupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban maganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na ding talasuyu mung di Among Felicito, Padre Fernando, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Iti pu, mikakapatad, masyar tang pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kapayapan kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu, ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune a mag-ari, ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin Iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi, ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palagi yang galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan e ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Itamu ngan pu, pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas nimeto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat, ban sumuyu karing sabla, ampon dagul ing kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man e ka migkulang king pamamie mu kekami king pamangan ning bie. Pasiknangan na sana lalu niting Eukaristia ing kekaming siganan at idala na kami king kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a oras pu, dakal a salamat, magandang araw, marami pong salamat. Ing parokya nang Santa Monica, keti balen Mexico, metung yang masayang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting milabas a banua, ing parokya tamu matimid nong susulung ding programang maglayun king pamiganap ning bie Kristiano king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal a kapulungan, ing balayan nang Kristo. Uli niti, masaya mi la pung dadake kekayu ding bunga na ning kekayung masabal at lugud karing kaparokyang lubus mangailangang saup at lingap. Deni ring kekatamung meging proyekto. Mumuna, pamamie saup karing kapatad tamung mangailangan anyang panaun ning lockdown. King saup da ding miyayaliwang aguman, kalupa ning Bayanihan Musikahan nang Ryan Cayabyab, ampo ning Standard Chartered Bank. Kadua, ing COVID Response Drive o ing CORD, a mekasaup karing kaparokya tamung me-home quarantine. Katlu, ing rice subsidy, a mipamie king 29 a pamilya a miyembru da ring kekatamung bisitas. Kapat, Adopt a Family Program, a maglayun sumuporta karing pamangailangan pinansyal. Katataulian, ing gift giving a meganap karing kekatamung bisitas anyang Enero ning kasalukuyang banua. Kaniting panaun ning Kuaresma, metung yang panaun ning grasya. Makipagsalita ya kekatamu ing Ginu, ban makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Kapamilatan da ring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayunu o fasting, ampon pamamie limos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kekatamung pamakiramdam king balang metung, kalupa ning panagkat nang Papa Francisco kekatamu king Synod on Synodality, o ing pamaglakbe anting metung a balayan a abe-abe at makisanmetung king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programang ausan tamung Bie Ku, Bie Mu, a tinatag ning parokya para karing kapatad tamung lubus mangailangan. Iti metung yang paralan ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu libutad ning takut ampon pamisagsagan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung midikil metung a alkansya, bote, o lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung maulang dapat, metung yang dalan ban mipaltutu ing paninasan ning parokya kareng miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya mag-umpisa king panaun ning pamanyubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Kalupa ning lugud ning Ibpa kekatamu, king pangadaun ning keyang Anak, uli ning lasa na at kamatayan king krus, mananu na sanang ding e gana-ganang bininyagan, gumusal tangan at sumulung king pamisanmetung king kasalpantayanan. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sangan king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.